Ntawm no kuv coj peb mus saib tej kev khawb kub nyob puag hauv taw roob hauv taw tsua na. Ntawm no no qhov lawv khawb kub ces yog khawb raws txoj kab no. Peb saib txoj kab no nws zoo li no ne. Tej dawb pes vog li no ces yog muaj kub nyob rau ntawd. Kub ces nyob rau ntawm cov zoo li no ne. Peb ntsia txoj kab no mus li cas ces lawv khawb raws nraim li ntawd. Kuv khawb ua rau nram no lawm na. Txoj kab muaj kub tuaj nram no ces lawv khawb raws ntawm no hauv lawm. Qhob tiag tiag na lub no na. Lub no mas lawv kuj thom ntseeg ntseeg puag hauv lawm xwb, lub no mas ntshe nws yuav mus li 50 mev ntawm hauv lawm na. Peb pom pob zeb mus saib nws nrov li cas. Ub, yeej tsis kawg li na. Ib lub ntawd sab tid lawm thiab. Qhov no mas yog lub uas tob tshaj plaws kuv nqes tsis tau mus rau hauv. Nyob rau hauv no mas yeej ua tsis tau pa li na. Qhov no yog puag hauv taw roob os, kawg kiag vog nruab tiv txwv li lawv hais lawm ntag los ua cas kuv yeej ua tsis tau pa li na nyob hauv no na. Rau qhov tias yog tias tsis nqes theej hauv thiab mas xyov ntshe yuav ua tsis tau pa. Ces kuv tawm rov qab mus lawm sab nraud na. Kuv tuaj mas tsis yog tuaj ze kawg ne, kuv tuaj 10 fub 10 nas this mas thiaj tuaj txog hauv lub qhov no ne. Tej nyuag twj ua kub nyob qhov tej no txhua nrho thiab. Lub qhov lub no deb tsis deb ntawd tos thiab tab sis kuv tsis nkag rau qhov tias kuv ua tsis tau pa li lawm. Txoj kab muaj kub lawv khawb raws txoj no xwb na. Khawb raws txoj muaj kub ces txoj kev zoo li no. Kuv rov qab tawm mus xwb rau qhov tias nyob no yeej ua tsis tau pa li lawm. Deb kawg na, tsis paub pes tsawg tshooj li. Mus nce qhov no lawm saud xwb, deb kawg li na. Teb chaws no mas siab kawg kiag li. Ua tsis tau pa li nyob hauv no mas rau qhov hais tias yeej tsis muaj ib qho pa ib qho huab cua li. Li no xwb, tob tshaj plaws li tej qhov no. Cov neeg tho no kuj yog cov keej kawg nkaus thiab zom tshaj plaws thiaj tho tau na. Tej cov tuaj tej qhov no mas yog cov uas siab tawv thiaj tuaj tau xwb, cov siab nyias tuaj tsis tau, rau qhov tias muaj ntau yam txaus ntshai thiab. Tej qhov uas yus yeej tsis tau pom dua li na, tuaj rau hauv lub qhov na. Ntawm no yog kuj ze rau saum ncauj qhov yuav tawm lawm. Lub qhov no mas tsawg leej thiaj kam nkag xwb na, lub qhov no mas kuv ib leeg xwb tsis muaj neeg kam nrog kuv nkag tuaj rau hauv no. Tej no yog tej twj ua kub na, los puag hauv los deb tsis deb li. Tsam no ntsia hauv xwb kuv yeej ntshai lawm na. Lub qhov no ces yog tsawg tsawg neeg thiaj li kam nkag mus xwb, ho feem coob ces lawv tsis kam nkag rau lub qhov no. Ntawm no ncauj qhov tawm lawm na. Ntawm no pom hais tias tawm ncauj qhov yuav mus lawm saum ncauj qhov. Ncauj qhov ntawd saud, qhov kuv tuaj ces tuaj saud tuaj. Peb saib tseem tshuav siab kawg thiaj txog saud na. Nce ntawm saud nce tus ntaiv me no mus xwb. Siab kawg li no lub qhov no na. Ntau plaws saum ncauj qhov lawm ntag lauj. Thaum nce txog ntug saum no ces yus lub siab twb nyuag zoo zog hais tias nto saud lawm no na. Hu, siab tiag tiag li. Kuv mus hauv lub xwb kuv mus tag 30 feeb thiaj mus thoob lub qhov no. Peb saib saib nws tob npaum li no na. Thaum los tawm kiag saum ncauj qhov no ces ua rau yus lub siab zoo tag ho ntau thiab, xav tias tawm tau hauv los no na. Lub qhov no yog qhov kuv tuaj tshuaj saib zaum no, thiab tej roob uas lawv ua kub ces kuj liab pes vog li no lawv muab khawb nphau tag li no na. Ib cheeb tsam peb pom ntawm no ces puav leej yog tej chaw Lawv tuaj khawb kub na. Peb los saib pom tej zoo li no peb kuj yog ib qho txaus ntshai kawg. Zaum no yog zaum uas kuv ib leeg kuv tau nkag mus rau lub qhov lawv hais tias txaus ntshai kawg no zoo li no na. Nws kuj pom hais tias muaj tej yam txaus ntshai heev nyob rau hauv thiab nws kuj tsis paub xyov tuag pes tsawg leej pes tsawg tus neeg rau hauv lawm tab sis yog ib qho yus txiav txim siab tias yuav mus xauj ces yog tej yam zoo li no yuav tau mus xauj kom paub qhov tseeb thiaj li ntseeg tau hais tias yog muaj tiag no na.